Oke guys, jadi kali ini saya dengan kesempatan kali ini saya akan membuat tutorial nyedet rokok. Jadi pertama-tama rokok ada di mulut seperti gini. Oke, pas. Anjing. Murah guys. Nah, lalu sunut rokoknya. Balikan lagi. Anjing. Jadi seperti itu makanya anjing. Jadi seperti itu dah. Seperti itu Mohon ya. maaf bila ada kesalahan. Jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.